بعض التوجيهات، معالم في طريق كل مسلم. Lmeɛlem amezwaru, ay atmaten, amezwaru, akken d-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall, yenna-d: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ayɣer zwareɣ di laya-gini? Xaṭer ad d-tmeslay f رأس الأمر. رأس الأمر كله d acu-t? تقوى الله. Lxuf n Ṛebbi d wagi i d ṭṭmana tameqqrant i umdan di mkul zzman, di mkul lemkan, di mkul lefṣul, ama di ccetwa, ama di tefsut, ama deg unebdu, ama di lexrif, ama di leɛmer-is merra, ayen s-ikteb Ṛebbi di ddunit, ma yeṭṭef deg umrar-agi n ttaqwa, ur yettagad ara. Lidalik Ṛebbi yefka-aɣ deux niveaux, niveau ameqqran d wa, i teslam di laya: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Mim lxuf n Ṛebbi, darajat, darajat, tagi daraja ɛlayen, حق التقوى. Tella daraja nniḍen, Ṛebbi yenna-d: اتقوا الله ما استطعتم. Deux niveaux, yiwen ɛlay, yiwen ur yeɛlay ara. Ṣafi bnadem يتأرجح بين مستويين أعلى وأدنى، ولكن لا يحيد، لا يحيد.